Merhaba arkadaşlar. Bugün Gülseren'le birlikte kırtasiyeye gittik ve sarı renkli bir slime aldık. Açalım bakalım nasıl bir şeymiş. Levent al. Hayır. Aç avucunu. Abla bir versene. Bak hiçbir şey olmuyor. Parçası Abla koptu. bir versene. Dur. Elini aç. Hayır. Tamam. Al. Böyle yap vermeyeceğim. Hayır. Hayır. Ay. Arkadaşlar gerçekten çok cıvık bir şey. Titriyor. Ver Levent'e ver tutsun. Hayır. Verme. Hiçbir şey olmuyor. Evet, slime'dan korkan çocuk. Bak çok güzel yumuşacık değil mi? Tamam. Evet bak alıyordun. Al. Hayır ama. Evet, Abla hadi. bir bana. Bak alıyor bak. Aferin al hadi. Böyle avucunla al böyle. Hayır. Bak o çok yumuşak. Hamur gibi. Alışıyorsun bana. Yavruladı. Al hadi. İlk bunu al istersen. Bak avucunu aç. Hayır. Tam birlikte tutalım böyle. Sen benim elimin altına koy. Levent ne o? Ne o Levent? Yağmur. Bunun ucundan yağmur çıkıyor. Ucuna oyuncak. Evet. Ondan Evet, sonra oyuncak. içinden slime çıkıyormuş. Bir de içinden oyuncak çıkıyormuş. Ama oyuncak çıkmadı. Yani hatta kutusu da burada. Hadi al. Oyuncağın içinden slime çıkıyor demek istedim. Bak. Bak gördün mü hiçbir şey olmuyor. Koparıp duruyorsun ama Levent. Ver Levent seni. Tamam tuttun işte. Tamam. Tamam bağırma. Ne bu Levent? Sen şunu. Levent ne olduğunu anlatır mısın bunu? Evet arkadaşlar alabildi. Oo, çok Al tut. İki elinle tut yalnız kaymasın. Yavrusun bana. Dur. Yavruladı lan. Koy bakalım. Al yavrusu Koyma. da buraya. Ay bacağında geziyor Levent'in. Bunun yavrusu. Bakın. Şöyle. Düştü. Çok tatlı. Yapışmıyor. Hadi Levent şimdi onun ne olduğunu bize anlatsın. Evet. Levent. O ne Levent? Bunun adı ne? Levent bana bak. Levent anneye bak. Levent bir bana bakar mısın? Versin. Levent. Bu ne? Bana versene. Yine yavruladı. Allah Allah yavrulayıp duruyor burada doğma yerisi. Hadi. Hayır koyma. Hadi bunun ne olduğunu bize anlat. Doğurma sen de bir yavru. Sen de dursun. Bunun Hayır. içine aç. Ya şunu aç. Ama. Ay elimin içine girdi çok su bir şey. Getirin. Hadi bu ne? Söyle bize bakayım. Bunun adı ne? Hı? Güzel bu. Yağmur gibi hamur. Krem gibi hamur. Krem gibi hamur. Evet. Şimdi Bak. Eline sarı su dökeceğim şimdi bak. anne versene. Bana benim evime ver. Dur al.
onlar dursun. Evet arkadaşlar, slime'ın nasıl olduğunu gördük. Bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Görüşürüz. Bir de unutmadan beğenmeyi unutmayın.